guys, welcome to Penjel. Hari ini saya akan membuat slime. Kayak gini ya slime-nya ya guys. Dari Flame X Slime. Tutorial cara membuatnya adalah Flame X, aku pakai X Slime, pengaduk, slime activator, dan air. Dan wadah pertama-tama yang kita masukkan adalah egg lime. Nah, slime jatuh. Aku taruh di sini agar tidak jatuh. Oke, segini saja. Aku segini. Lalu kita tambahkan air. Aku aduk sampai rata, guys. Nah, aku bakal kasih warna hijau ya, guys. Ini sudah merata. Ini bagiannya agak jingle. Kita tambahkan slime activator. Lalu kita aduk sampai merata. Aku nanti kasih warna dulu ya. Kok kakimu nanti kena slime. Oke, saya akan tambahkan warna. Agak hijau-hijauan ya, maaf, aku kena pewarna. Cukup segini saja. Lalu kita aduk-aduk sampai final tekstur. Aduk-aduk sampai final tekstur ya, guys. Orangnya nih bisa. Oke, ini udah proses final tekstur. Udah jadi, udah final tekstur. Yeay. Nah, kayak gini. Orangnya bisa. Kayak gini. Grand slime. Alias kayak sunlight slime. Oke, kalau gitu like and comment, subscribe and share. Like and share, subscribe and comment. Bye.